furgons dinna en stationnement. Voilà d acu i d-yellan. Ayen yeɛnan tura ma nuɣal-d ar waddal, bien sûr, ad nexẓer kan compétition d acu i d-yewwi ass-akini, tettwalim, hata, hata tettwalim d acu i d-yewwi, d acu, mačči ḥaca compétition, toute la presse, la presse sportive akkit heddren ɣef wayakini, heddren ɣef la FAF, il y a des luttes, wara yeṭṭfen la FAF, ma ad iruḥ Ɛmara neɣ xaṭi, Ɛmara, Cemseddin neɣ Carafeddin, Carafeddin waqila i s-qqaren, yanonsi-d ad yettixer mi tilimini Lezzayer. Taggara, akken iwala le bureau fédéral, yugi ad t-yetbeɛ deg utixer-nni, la démission, yenna-yas: "Ula nekk ad qqimeɣ." Yenna-yas: "Ma ur ruḥen ara akkit, ula nekk ad qqimeɣ." Lweqt-igi, normalement, yanonsi-tt-id officiellement, donc ilaq ad d-tili une assemblée générale élective akka ɣef teɣzi n 3 chur, anda ad d-yali yisem nniḍen. Aṭas n wid déjà bdan ttuqamen akkit, kul yiwen yebɣa ad tt-iṭṭef, mais ayen yessewhamen dima c'est les mêmes. Que Meclaɣem Ubexxerlu, akken qqaren s taɛrabt, c'est toujours les mêmes, d widak i yettezzin di la FAF acḥal n leqrun akini, ur d-qqareɣ ara d iseggasen, axaṭer ɣelben leqrun, d widak-nni i mazal d nutni, ṭṭixer wa d-yuɣal, wa d-yuɣal weḥbib-is, aḥbib ad iṭṭixer ad d-yuɣal weḥbib-is, umbeɛd tebɣam ad nawi, tebɣam le football national ad yali, ufan-d la solution facile, ttruḥun ar les immigrés, ttawin-ten-id, ttawin-d des joueurs i d-yufraren akkagi i l'immigration, umbeɛd le football national iruḥ yegrareb. Ad d-iniɣ kan, yella yiwen umyurar aqdim, Ɛli Ben Ccix, yeqqar-d tiquranin di Lheddaf TV, wufqeɣ-t 100% ayen i d-yeqqar ɣef le football national, ɣef wayen i d-yeḍran, ɣef lmatch akkenni gar Lezzayer d Lkamerun. C'est vraiment, c'est la réalité. Ur nezmir ara ad nenker belli ur d-yenni ara tiqsiḍin akken qerriḥit. Meɛna, il faut les dire, ma bɣan ad alin akkagi, ma yella le football national, tebɣam ad yaẓ ar zdat. Donc, voilà, le sujet amezwaru d wakini. Aṭas n wudmawen i yebɣan ad d-uɣalen, aṭas n wudmawen i yebɣan ad iqeddmen iman-nsen, ad uɣalen, président la FAF, meɛna mi tt-iṭṭef, awer d-zzi, akken qqaren, ad yecɣel d leḥbab-is d unat, umbeɛd ayen nniḍen, awer d-zzi, les affaires, ddrahem, et cetera. Umbeɛd, mi ara tilimini akkagi terbaɛt taɣelnawt, anwi yenḍerren, d ssumɛa n tmurt, anwi yenḍerren d les supporters, Izzayriyen merra, i iḥeznen, imi ur sɛan ara win ara ten-imetlen dans un forum mondial n football. Malheureusement, Lezzayer ur d-tḥedder ara lweqt ideg i tella niqal dima tettiki-d di temliliyin-akini. Ma nuɣal-d la JSK, tama-s la JSK, iruḥ, amek i s-qqaren, iruḥ-as championnat, iban belli iruḥ championnat, ça va être impossible. D'ailleurs, yekteb-it-id ula d compétition ass-akini, yenna-yak la JSK, donc le titre presque impossible, elle vise la deuxième place. Voilà. Ma yella ad d-tawi la deuxième place, neɣ la troisième, neɣ la quatrième, neɣ la cinquième. Voilà, tura, aṭas les points i tḍeggeɛ, ladɣa dakini di Tizi Wezzu. Voilà, d acu ara d-nini, ur ẓriɣ ara, balak les développements, d acu i d-nnan daxel. Voilà. Wwin-d un entretien Ṭalaḥ, il faut qu'on joue la C1 la saison prochaine. Timlilit i d-itteddun d Celɣum Lɛid, bien sûr, gar la JSK akked Celɣum Lɛid. Voilà, Kerrum s'impatiente, yebɣa ad yuɣal, voilà. Ma d tarbaɛt tuɣal iḍelli ɣer uheggi neɣ ɣer les entraînements. Ad kkreɣ akkagi, balak ma kkreɣ yaxi, akka d-tettwalim. Voilà. Surfet-iyi kan. Ay, ay, ay. Voilà. Voilà. C'est mieux akkagi. C'est mieux akkagi. Nniɣ-awen aṭas, aṭas les points i tḍeggeɛ la JSK, dakini. Xedmeɣ-awen-id déjà un point de situation kan akka deg winnat. S lekdeb kan, ma tebɣam ad ten-id-ɛiwdeɣ. Donc, la JSK, les matchs nuls à domicile. Texdem rebɛa les matchs nuls à domicile. Rebɛa les matchs nuls à domicile. Ça veut dire ruḥen-as tmanya tneqqiḍin à domicile i iruḥen i la JSK. U ternu-yas texṣer yiwet temlilit, nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, ruḥent tlata tneqqiḍin. Ruḥent-as donc i la JSK tmanya, rnu-yas tlata, 12 tneqqiḍin i s-iruḥen à domicile i la JSK, deg mi yebda championnat, mi d ass wis 24. Berra, quand même, terra-d kra, terra-d, bien sûr, imi d-tewwi berra, donc, berra, tewwi, texdem six matchs nuls, six matchs nuls, u texdem tlata, surfet-iyi, u texṣer tlata temliliyin. Voilà. Six matchs nuls, donc terbeḥ-d quand même, terra-d kra les points, terra-d setta tneqqiḍin, rnu-yas terbeḥ-d tlata temliliyin. Donc, téquilibré cwiya le résultat-ines, mais amer ur texsir ara dagi contre Lmuludya, amer diɣenni i terbeḥ timliliyin-nnes, les matchs nuls akkenni, rebɛa les matchs nuls. Rebɛa les matchs nuls contre Sṭif, contre Larebɛa, contre Biskra akked l'USMA. L'USMA d aneggaru. Tigi attan tuẓ ar zdat, donc ḥseb-as acḥal, 12 tneqqiḍin, rnu-yas 12, rnu-yas 40 i tesɛa, tigi attan deg umkan amezwaru d CRB, tigi tesɛa 52 tneqqiḍin. Tura tesɛa akka 40 tneqqiḍin. Dommage, c'est un grand dommage. Ruḥen-as kra les matchs à l'extérieur diɣenni. Tezmer ad d-tawi c'est une victoire, xaṭer d tirebbuyaɛ i tdomini, u diɣenni tetturar xir-nsent. Malheureusement, ruḥen-as, voilà, timlilit-nni n Larebɛa, xedmet-d ulac ar ulac, timlilit n, amek i s-qqaren, l'USMA, niqal truḥ ad terbeḥ dihina, malheureusement, d l'arbitre, l'arbitre diɣen yefka-yas tussiɣt i la JSK, yefka-yas tussiɣt, c'est, teẓram amek i texṣer dihina. Vraiment, donc, tiyi, la JSK, mer terna tekkini, tiyi attan gar tmezwura. Mais wakini d leḥsabat, kul yiwen yenna-yas, yenna-yas Crif Xeddam, yenna-yas wi ḥesben weḥd-s meɣrur, yufa aṭas i t-yezwaren. Donc, d aya kan ara wen-id-iniɣ, akkagi, srid, dakini. Tura timliliyin i d-mazal, bien sûr, mazal timlilit n leɛḍil akked la JS Saoura, ilaq ad terbeḥ, ma ur terbiḥ ara tinna, ur umineɣ ad s-id-iṣaḥ kra akk i la JSK aseggas-akini. Tamezwarut acuɣef? Parce que la JS Saoura, c'est un concurrent, ilaq ad terbeḥ. Ilaq ad terbeḥ timlilit n leɛḍil, yernu dakin i Tizi Uzzu. Donc, ulac akellex fell-as akini. Donc, ilaq ad terbeḥ bac ad teḍmeɛ le podium neɣ la deuxième place. Au moins le podium, c'est-à-dire wis tlata, anda ad turar la Coupe de la CAF. Et voilà, tettezzi fell-aneɣ la Coupe de la CAF, akkenni, cbiḥ Rebbi d tina ad s-id-iṣaḥen. Donc, umbeɛd timliliyin i d-itteddun ad yili sehlent. Tamezwarut, Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid, d la JSK ara yerzun ɣur-s, tezmer ad tt-id-terbeḥ, akken tezmer ad texdem match nul neɣ ad texṣer. Relizane i yenḍerren cwiya tineggura-yakini, tezmer ad tt-id-terbeḥ la JSK di Relizane ara turar. Lmuludya n Wehran diɣen attan di yir lḥala, tezmer ad d-terbeḥ neɣ au moins ad d-tawi match nul. Mais mebla rrbeḥ, ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas, hein. Ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas. Voilà. Ẓriɣ ma yesseffeɣ-d ṣṣut neɣ xaṭi, dinna ɣur-wen. Ẓriɣ ma yesseffeɣ-d ṣṣut. Tzemrem ad yi-d-tinim ṣṣut ma yesseffeɣ neɣ xaṭi. Ẓriɣ ara ulac wi d-ixedmen akk ayen akka. Aql-aken tmanya yid-wen, xedmet-aɣ-d message akkagi, inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi. Donc, ad kemmleɣ. D acu n temliliyin i d-mazal? Mazal CRB diɣen i dakini. Donc, CRB ilaq ad terbeḥ dakini, tikkelt akini, bac akken ad teḍmeɛ, ad testeqḍeɛ, wa ad ralenti cwiya CRB. Xas yeɛni ma tralenti-tt-id, ma yella ur terbiḥ ara la JS Saoura, donc c'est une affaire ara texdem i la JS Saoura. Voilà. Umbeɛd ad terzu ar Magra. Magra tuɣal tineggura-yagi Magra, mais tezmer la JSK quand même, teǧhed tineggura-yagini. Umbeɛd Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ar dakini. Déjà, terbeḥ-itt-id la JSK dihina. Donc, dakini, normalement, c'est une formalité. Lmuludya n Lezzayer ilaq ad terzu ar dihina, ad d-terr ttar. CSC ilaq ad d-terr ttar dakini. Lparadu, tinna, ad tt-neǧǧ d taneggarut dinna, ad d-ibin ma yella ad d-iṣaḥ kra la JSK neɣ xaṭi. Donc, voilà, grosso modo, d acu ara d-nini. D acu ara d-nkemmel kan awal, ad d-nini awal imahat ɣef kra n yimyuraren ur d-fkan ara kra n wudem lɛali deg mi yebda le championnat, xas yessurar-iten swayeḥ, ula d netta yeqqel dayen yewwa wul-is, yenna-d belli llan kra n yimyuraren ur yezmir ara ad yettkel fell-asen, axaṭer ulac acu i d-ttawin. Teẓram tnaniwi, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen bac ur ten-njerreḥ ara par rapport ar twaculin-nsen, mi teẓram aniwi, ur d-fkan walu. Llan kra diɣen n yimyuraren deg wasmi d-wwḍen d les blessés éternels di la JSK. Ur neẓri ara amek mbeɛd ma yella ad tkemmel la JSK akkagi. Donc, ad ilint temsal qessiḥen i d-icebba Rebbi akka, il faut s'attendre akka ar zdat, xaṭer imyuraren akk ur d-ittaken ara quelque chose de positif, neɣ ur d-rennun ara kra i terbaɛt. Obligé ad ten-ikarti Ɛmara swayeḥ, wa ad yettkel ɣef wiyaḍ, quitte ad d-yessali wid yellan, surfet-iyi, ad d-yessali imahat wiyaḍ, ad d-yessali wid, les espoirs, ad tɛelmen au moins. Axaṭer wikini wwḍen-d ur d-fkan ara kra lɛali akkagi, nwala-t. La wid yewwi Ḥerrag, par exemple, Watara, Watara yewweḍ-d kan, yessken-d lɛilm-is. Ulac akellax, c'est un grand joueur. Ulac akellax, yewweḍ-d, yewwi-d, wiyaḍ ttraǧuten tura, ruḥ a winna ar tafsut. Ah, non. Donc, ilaq, tura c'est trop tard, icebba-d Rebbi c'est trop tard. Il n'y a aucune chance à leur donner, lḥaqiqa. Ttkel ɣef wiyaḍ, ma swayeḥ, ma tselleḍ-iyi-d, ma tfehmeḍ-iyi-d. Ttkel ɣef wiyaḍ, widak-nni kkes-iten i axir. Ay axaṭer ur d-wwin ara quelque chose de, u mačči ḥaca nekk i t-id-iheddren, heddren-t-id aṭas wiyaḍ, d ayfi i wen-id-heddreɣ ula d nekkini, ufiɣ d ṣṣeḥ ayen d-qqaren wiyaḍ. Ur d-wwin ara kra yuqmen. Rnu-yas tura, bien sûr, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef widak-nni, ɣef les suspendus, les avertissements, et cetera. Amer d lebɣi, ẓran kra n yimyuraren belli les arbitres xeddmen lɣelṭat, est-ce que volontaire neɣ xaṭi, ttawin mbeɛd les joueurs ttprotestin. Aprotesti-nni yettawi-d les avertissements, mačči c'est des avertissements kan, yettawi-d des suspensions, parce que gar yiwen un avertissement, le jeu, yesseɣḍel yiwen, jeu dangereux, et cetera, c'est un avertissement. Rebɛa les avertissements, c'est une suspension. Mais la contestation de décision, Un arbitre idécidi deg ḥaǧa, ad truḥeḍ ad tkontestiḍ, la contestation, la décision, c'est la suspension automatique. Ad iruḥ une journée ur tt-yetturar ara. Iwami ara tettprotestim? Mer d lebɣi la direction, la JSK, ad sen-tini, nekki win ara iprotestin, ad t-suspendin pour ayen akini, le contestation de décision, nekk ad t-xeṭṭiɣ, ad s-kkseɣ i le salaire-ines, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, ilaq ad s-tefk une décision, ad txeṭṭi ɣef temsalt-akini. En plus, lxeṭṭi ara d-yawi anda nniḍen, parce que des problèmes i d-ttawin i terbaɛt. Voilà. Rnu-yas tura diɣen, ilaq diɣen tarbaɛt ad tettkel ɣef kra n yimyuraren ad ttruḥun en équipe nationale des locaux. Yezmer lḥal ad ɣiben, neɣ ad d-ɛyun, neɣ amek. C'est un handicap diɣen. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ? Les réseaux sociaux ikalmi kra ddeɛwa, meɛna mazal ttilin-d akka des lives, ttilin-d des lives. D acu, c'est toujours la même histoire, yeddawaren, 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 lweqt ara tfak, ur neẓri ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef ass-akini, ɣef ass-agi d ass wis 4 n Remḍan. Voilà, la JSK tuɣal ɣer uheggi-ines deg unnar umenzu n novembre. Timlilit i d-itteddun, Celɣum Lɛid, waqila ad d-tili ass n 11 neɣ 12, ass n 12 n yebrir akini ara d-tili temlilit d akini di Tizi Uzzu. Donc, voilà, ma ur ɣliṭeɣ ara di Tizi Uzzu. Mačči Tizi Uzzu, ḥqa. C'est un déplacement. Ad terzu ɣer Celɣum Lɛid la JSK. Voilà, ad terzu ɣer Celɣum Lɛid, ilaq kan ur nettettu ara belli timlilit tamezwarut i terbeḥ la JSK, terbeḥ-itt contre Celɣum Lɛid. Yezmer lḥal ad tewwet Celɣum Lɛid bac ad d-terr ttaṛ. Donc, voilà, d waki kan ara wen-d-iniɣ. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura ad ɛeddiɣ, ad lḥuɣ, ad kemmleɣ d akessar. Ad wen-iniɣ, ad neḥbes dakini ɣef wayen yeɛnan le football. Ma yella kra ad d-nuɣal ɣur-s deg yiḍ akini. Kan teẓram d Remḍan, donc yeṣɛeb bac ad nexdem live. Niqal nniɣ-as ad t-id-xedmeɣ ɣef 6, taggara